Gloria in excelsis Deo. pacis et amata caritatis, qui beatum Ioannem confessiontur mirifica discedentes compendii gratiae decorasti, eius meritus et intercessione concede ut in tua caritate firmati nullis a te tentationibus operemur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Sanctorum martyrorum tuorum, Basilides, Chironi, Naboris atque Nazarini, quaesumus, Domine, natalicia nobis votiva resplendant, et quod illis contulit excellentia sempiterna, fructibus nostrae devotionis haerescat, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Beatus vir qui invenitur sine macula, et qui pulsarum non habuit, nec speraverit pecuniae thesaurus. Quis est hic, ut laudamus eum? Fecit enim mirabilia in vita sua. Qui probātus est, in illo perfectus est. Erit illi gloria aeterna, quis posuit transgredi? Et non est transgressus facie mala, et non fecit. Ideō stipulāta sunt bonos illos in Domino, et eleemosynās illos honorābit omnis ecclēsia sanctōrum. Iustus ut palma florebit, sicut cedrus Libani multiplicabitur in domo Domini. Ad annuntiandum panem misericordiam tuam, et veritatem tuam per noctem. Alleluia, alleluia. Beatus vir qui supertentat Sionem, quoniam comprobātus fuerit, accipiet corōnam vītae. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Sunt limbi vestri praecensi et lucernæ ardentes e manibus vestris, et vos similes homines expectantibus domum suam, quando arrivantur nuptias, et convenit aut possere coniuvestem apparet ei. Beati servi illi, quos cum venit dominus invenit vigilantes. Amen dico vobis, quod praesenxit se et facit illos circumambere, et trānsit et ministrabit illis. Et si venit in secunda vigilia, et si in tertia vigilia veniet, et ita inveniet, beati sunt servi illi. Hoc autem scì auto, quod sciscere pater famulos, qua hora fert veniret, vigiliaque utique, et non system perverti domum suam. Et vos esto parati, quia quae non putatis Filius hominis veniet. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. quam in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli caelocum fecit aes ac beati seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut ibi est deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Deus, plenis in caelo Hosanna in Sanctus. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus Bishop de solitaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. I mistake, don't stop. Mistake, don't Miserabile est omnipotens Deus, et inspiratus Festus, fugit vos et vi dimittit. Indulgentiam matius et remissionem peccatorum nostrorum tibi vobis omnipotens misericordia. Et generis Dei et judiciator advocata mundi, Domine, non sum dignus ut intres ad aequum meam, sed tange verba salvete animam meam. Domine, non sum dignus ut intres ad aequum meam, sed tange verba salvete animam meam. Domine, non sum dignus ut intres ad aequum meam, sed tange verba salvete animam meam. Rectitudo quoque caelestis Deus noster, te sublata exoramus, ut in cuius admiransque scemus, eius muniamur et precebus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Semper, Domine, sanctorum martyrum tuum, Basilides, tyranni novorum atque Nazareni solemnis celebrantes, praesta quaesumus, ut eorum patrocina iudica sentiamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Haec erat in principio apud Deum. Omnia per se facta sunt, et sine se factum est nihil factum est. In ipse vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebrīs et tenebrae non comprehendunt. Fiat homus per Deo, quem innumerat Ioannes, et venit testimonium, testimonium pro lume, ut omnes crederent per lumem. Non erat lux, sed testimonium pro lume. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem veniens in mundum. In mundo erat, et mundus factus est, sed mundus eum non cognovit. In propria venit, et suum eum non receperunt. Quotquam receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis quae omnia eos quae non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam quoque si ingenere Patre, plenum gratiae et veritatis.